Make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, "We will, we will rock you. We will, we will rock you." Mesak furak de'it, entaun ha'u entrega direta ba panelista sira. Karik ita hahú husi nafatin husi Tik, depois ita ba mana Zevonia, depois mós ita ba iha Manuel. Faz favor. Obrigadu. Ha'u hanoin mana Zevonia ikus de'it tanba nia ko'alia barak liu. Di'ak, obrigadu dala ida tan ba pergunta sira. Ha'u resposta direta de'it ba alin, maun Edgar nia pergunta ohin. Ha'u direta de'it para ita labele gasta tempu. Governu resposta simples bele halo, blokeia ba sítiu pornográfiku. Maibé ida-ne'e rekere, ha'u husu ba ita-boot sira bele hato'o mós pergunta ne'e ba ita-nia membru, deputadu, deputada sira. Tanba só sira mak bele halo instrusaun, fó instrusaun, através de Autoridade de Komunikasaun, instrusaun ba operadór sira, para atu blokeia sítiu sira ne'ebé maka kategoria la apropriadu. Ne'e só sira mak bele halo ida-ne'e. I ANC, horibainhira uluk ami halo diskusaun barak mós, ha'u levanta, tanba ha'u mós preokupa, ita-nia dezenvolvimentu dijitál iha Timor ne'e, nia mai ho risku ne'ebé maka boot tebes, tanba dala barak ita-nia liberdade ne'e sein limitasaun. Entaun, ita-nia alin sira ne'ebé mak loloos ne'e labele hetan ka labele asesu ba sítiu sira ne'ebé maka la apropriadu, sira hetan asesu, tanba la iha filtrajen ba konteúdu sira-ne'e. Ne'e la'ós blokeia website, mas ita halo mós filtrajen ba konteúdu. Tanba saida, wainhira imi loke website, iha konteúdu balun ne'ebé mak iha hatudu, ilustra, imajen ne'ebé mak iha ligasaun ho pornográfiku, loloos nia tenke hasai tiha, hamate tiha. Tantu hanesan mós wainhira imi halo haruka manda através de email ka saida ka, vídeo pornográfiku ka imajen ne'e loloos nia tenke apaga sai kedas. Mas ne'e só bele, husi ita-nia, tuir ha'u-nia kompreensaun, só Parlamentu mak bele fó orden ida-ne'e para atu halo blokeia. Entaun, ha'u sujere ba imi hotu, estudante sira, alin sira ne'ebé iha ne'e, atu raise imi-nia be preokupasaun ne'e, ne'e pertinente loos, ha'u preokupa hanesan timoroan, preokupa loos ho dezenvolvimentu ida-ne'e, para atu dehan duni katak tenke blokeia duni sítiu ka konteúdu sira ne'ebé maka inapropriadu ba ita-nia alin sira, ne'e pertinente. Ha'u ba SIM card ne'e pergunta ba mana Voni, ada tengo sida, mana Voni bele hatán. Orsida ha'u bele aumenta se karik nesesita. Ba alin Armando nia pergunta kona-ba oinsá governu bele asegura dadus ema nian iha mundu dijitál. Hanesan ne'e, dadus ne'ebé mak ita-boot sira entrega iha prosesu asesu servisu governu nian, ne'e governu bele asegura. Agora daudaun ne'e ita iha prosesu ida atu implementa programa ida ita bolu programa identifikadór úniku, ka digital identity. Ne'ebé maka ho nia objetivu atu rezolve asuntu balun ne'ebé maka ohin belun Manel hato'o, ema madrugada de'it bá bicha ona Ministériu Justisa, tau map iha ain-fatin, para atu hetan númeru urut para atu asesu trata dokumentu sira. Ne'e ezemplu ki'ik de'it, ho husi programa identifikadór úniku ida-ne'e, ita sei halo rejistrasaun jerál ba ita-nia populasaun tomak, hahú husi nia moris to'o nia mate. Dadus sira ne'ebé maka ita rejistu entrega ba Estadu, Estadu sei asegura liuhusi lei sira hanesan lei ba protesaun de dadus no privasidade. Para atu asegura duni dadus imi-nian, Estadu labele uza sein imi-nia konsente. Se imi la dehan katak ami lakohi partilla, Estadu sei la bá partilla. No mós evita ema atu halo buat ne'e bolu saida, profiling. Ka uza imi-nia dadus ne'e fa'an ba fatin seluk. Tanba agora daudaun ne'e wainhira imi asesu ba sistema governu nian, imi-nia dadus ne'e iha baze de dadus governu nian, iha liñas ministeriais hotu ne'ebé mak imi presiza asesu ba. Por ezemplu, se imi presiza para atu halo, ho Indonézia ita bolu be keterangan kelakuan baik ne'e. Dokumentu hanesan mós imi sei uza wainhira imi trata imi-nia karta kondusaun. Dokumentu hanesan mós imi sei uza wainhira imi trata imi-nia billete identidade, pasaporte, kartaun eleitorál no seluk-seluk tan. Entaun, imi-nia dadus ne'e iha ministériu sira-ne'e iha hotu. Entaun, sé mak atu garante katak dadus sira-ne'e ema seluk la fó sai para atu utiliza, mal utiliza imi-nia dadus sira-ne'e? Entaun, ho sistema identifikadór úniku ne'e, ita atu resposta ba ida-ne'e, dadus sidadaun hotu-hotu ita tau iha repozitóriu ka baze dadus ida de'it. Nia bele asesu kualkér servisu ne'ebé mak nia presiza asesu husi liñas ministeriais ne'ebé de'it através de númeru identifikadór úniku ninian mak nia governu sei entrega ba nia. Ne'e sei halo fasilita ita-nia, mas governu pratikamente para atu garante de'it imi-nia dadus iha ligasaun entre governu ho sidadaun, maka atu proteje duni dadus ne'e iha sentru, repozitóriu úniku ida de'it. Agora, ida asegura dadus ne'ebé mak iha mundu dijitál hanesan Facebook, YouTube, Twitter, seluk-seluk tan ne'e responsabilidade ita-nia. Tanba wainhira ita entrega ona ita-nia dadus, imi lee ka lae wainhira imi, imi lee to? Barak ne'e la lee, nia klik de'it, yes de'it, para nia hakarak halo lalais de'it. Wainhira imi entrega ona, imi dehan sin, ha'u konkorda, i nia terms ho be, ho saida sira-ne'e, iha ne'ebá mós ko'alia kona-ba oinsá nia bele regulariza imi-nia dadus, no seluk-seluk tan. Mas nasaun barak mak agora ne'e aplika buat ida be protesaun de dadus no privasidade ne'e. Se nia bele iha ne'ebé de'it, ita-boot sira wainhira nia halo violasaun ba imi-nia dadus, halo profiling, uluk kazu boot, tinan hira liubá. Facebook nia dadus ne'e bocor tiha ba públiku, ema nia dadus barak mak sai. Entaun Facebook hetan penalizasaun ho kustu ne'ebé mak boot tanba nia la halo tratamentu didi'ak ba nia dadus ne'e iha Inglaterra. Entaun, ida-ne'e ita tenke rasik mak tenke, uitoan liu mak imi share imi-nia média sosiál kona-ba imi ne'e di'ak liu. Uza de'it ba nesesidade ne'ebé mak imi presiza atu uza, do restu lalika. Ne'e primeiru. Segundu, atu mós fó dehan ba ohin ha'u haluha tiha temi. Média sosiál sira ne'ebé maka populár sira-ne'e, imi tenke iha konta hotu. Labele la iha konta tanba ema seluk bele uza imi-nia naran hodi kria konta sira-ne'e. Entaun se imi iha Facebook, saida, Instagram, TikTok, saida tan, plataforma média sosiál sira-ne'e, rejistu hotu para atu asegura de'it espasu ba ha'u-nia, katak labele ema seluk mak bele uza tan ha'u-nia naran ba nesesidade seluk. Se imi la uza aproveita ida-ne'e, ema bele aproveita faking imi-nia informasaun, tanba informasaun nia bele hetan kona-ba ita-boot sira, sá tan kolega, para atu kria de'it ID ne'ebé maka falsu, mas perspetiva ema seluk nian ne'e ID real tanba nia reprezenta ita-boot sira. Ha'u hanoin iha hacking ne'e mós, dala barak ne'e ita tenke kuidadu liu maka oinsá ita uza ita-nia password. La'ós fahe de'it password, mas wainhira nia kria password. Dala barak ne'e nia uza nia doben nia naran. Dala barak nia tau nia tinan. Dala barak nia tau nia munisípiu ne'ebé. Dala barak nia tau kombinasaun husi letra ne'ebé mak eziste iha, saida, disionáriu. Entaun, hackers uza métodu ida be brute force, ho métodu seluk. Nia uza de'it attack, guessing ne'e bazeia ba letra sira ne'ebé mak eziste iha disionáriu, nia bele hack, nia bele tama. Tanba de'it ita uza palavra sira ne'ebé maka komún. Por ezemplu, nia tau tomate, tomate eziste disionáriu. Entaun, password ida tomate ne'e, tomate ne'e nia ba tuur iha lista ne'e nia deteta katak password mak ne'e. Entaun, ita-nia, nia hack tama. I segundu mak ha'u haree esperiénsia barak iha ha'u-nia servisu. Liuliu ba ita-nia inan-aman sira, ou sira ne'ebé mak idade tiha ona. Sira-nia password ne'e sira hakerek, sira tau iha sira-nia komputadór. Sira tempel iha sira-nia komputadór, ema seluk mai, nia konfia, nia dehan tan ha'u-nia password iha komputadór ohin ne'e. Atu presiza karik, uza ha'u-nia password tama, ne'e ita oho an mak ne'e. Wainhira nia tama ita-nia komputadór, nia bele foti buat hotu-hotu, buat ne'ebé mak la presiza foti. Kazu ne'e barak. Ha'u uluk ha'u haruka ha'u-nia xefe fila ba uma de'it tanba kazu hanesan ne'e. Nia tau nia password iha nia uma, ha'u uza métodu para atu tama ba nia komputadór, bele tanba fasil de'it nia halo nia password. Ne'ebé IT sira-ne'e dala barak ne'e nia bele sai ema di'ak, nia mós bele sai ema aat. Ha'u iha rua ne'e hotu. Depende kazu, depende kazu. Mas sempre tau buat ida ami bolu be white and black hat. Sempre iha rua ne'e, para nia tenke estuda mós métodu ne'ebé maka sira, kriminozu sira uza para atu ataka ema tanba ko saida, dezenvolvimentu teknolojia ne'e avansadu demais. Ne'ebé password ne'e nunka mais tau password fasil. Wainhira ó dehan katak tau password ne'ebé maka komplikadu loos, sira barak mak komplain fali, nusá maun password ne'e halo komplikadu. Ha'u halo komplikadu para atu proteje ita-boot sira. Atu proteje duni ita-boot nia privasidade para ema labele tama. Entaun uza kombinasaun saida, letra boot, letra ki'ik, símbolu, númeru. Uza liafuan sira ne'ebé mak aneh-aneh, la eziste iha disionáriu. Tenke la'o ida-ne'e. Se lae, hackers nia métodu barak loos para atu hacking imi-nia password. E ikus liu, wainhira ema ruma haruka file ba imi para atu loke. Ema ne'e imi la koñese, lalika loke. Tanba saida, iha kotuk ne'e, nia, mezmu ke nia haruka password, nia haruka file ne'e bele Word ka Excel, dokumentu ruma, iha ne'ebá, ita hanoin katak dokumentu ne'e real, mas iha kotuk nia tau hela halo hela script, para nia halo métodu ida keylogger, nia, wainhira nia imi loke, saida de'it imi halo iha imi-nia komputadór ne'e nia bele lee. Type saida iha imi-nia komputadór nia bele lee. Imi type imi-nia password iha komputadór ne'e, buat ne'e haruka informasaun ba ema ne'ebé mak haruka dadus ba iha imi ne'e. So, wainhira la koñese ema ne'e, apaga imediatamente. Mezmu ke imi hanoin katak nia títulu ne'e, nia judul ne'e interesante tebes para tenta provoka imi atu loke, di'ak liu lalika loke. I ne'e inklui aplika mós wainhira imi simu email sira ne'ebé mak kategoria spam sira-ne'e. Lalika loke, apaga direta de'it. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele fahe. Obrigadu. Di'ak, ha'u sente pergunta oin mai ha'u mak kona-ba husi maun Edgar, kona-ba uza sala, oinsá mak bele uza tuir nia dalan, se ha'u la sala. Ba ha'u, teknolojia, ou seja, média sosiál ne'e, hanesan buat ida karik tudik ne'ebé mak nia kro'at ne'e iha rua. Quer dizer, ida ó atu uza ba ó-nia benefísiu, atu, por ezemplu, ó atu aprende inglés iha YouTube. Maibé ida tan mós ó bele buka fali sítius pornográfiku iha laran. Tanba ne'e mak ha'u sente, nu'udar joven iha, ita além de ita hein de'it saida mak governante sira bele halo liuhusi programa polítiku ne'ebé iha, além de ita mós bele ezerse ita-nia liberdade de espresaun husi halo kualkér medida de aspirasaun ne'ebé mak ita iha, maibé iha parte ida mós ita bele aprende fali husi média sosiál ka teknolojia ne'e rasik. Hanesan ha'u, pesoalmente, ha'u la, dala ida tan ha'u la'ós expertise iha área ida-ne'e, ha'u la eskola IT, maibé ha'u eskola direitu, maibé iha buat ida mak ne'e ha'u baibain nonton oinsá mak maneira ita atu detoksifikasi, se la sala halo labele terlalu, buat ida karik addicted ba iha média sosiál ka, ou uza sala ba, hanesan sítius porno negativu sira-ne'e. Nia maneira maka, por ezemplu, ita la presiza governu atu taka sítius ne'e, ita, iha ita-nia telefone mós iha aplikasaun ne'ebé mak taka hela. Ou se la iha mós ita bele download aplikasaun ne'e hodi taka, blokeia sítius-sítius sira ne'ebé mak ita lakohi tama ba, ou seja ita-nia alin ka ita-nia oan ne'ebé mak uza hela telefone, ita bele uza halo mode hanesan YouTube karik, ita halo mode kids, mode labarik nian. Entaun, vídeo sira ne'ebé mak sai ne'e, kuandu tama ona konteúdu ida ne'ebé mak sensitivu, entaun ne'e la mosu ona. Entaun labarik mós la haree tanba labarik kan, iha hanoin ida hanesan kuriozidade ne'e boot tebetebes labarik sira-ne'e. Entaun nia haree liu de'it nia hakarak hatene buat ne'e saida. Tanba ne'e mak ita uza telefone ne'e labele uza hanesan sekedar halimar telefone de'it. Ita mós tenke ser aprende mós. Ne'e mak ha'u dehan ne'e. Literal, edukasaun ba be digital literacy ne'e, la'ós tenke ser ba IT mak tenke ser estuda de'it, lae. La'ós entidade governante ne'ebé mak servisu iha área, por ezemplu, TIC ne'e mak hatene de'it, lae. Tenke ser engloba sidadaun hotu-hotu. Husi idade ne'ebé de'it, tanba ne'e mak tenke ser aplika mós iha edukasaun formál ne'e. Além de ita-nia edukasaun não formál, la'o ona, por ezemplu, workshop, hanesan atividade hanesan agora ne'e. Ne'e mak ha'u agradese tebetebes ba mana Juvita tanba bele propoin atividade ne'e tanba ida-ne'e mós iha knaar papél importante iha ita-nia atividade loroloron ita uza hela. Ezemplu hanesan uluk evolusaun ema nian ne'e, uluk ita rasik mak bá ke'e halo to'os. Lakleur ita uza ona animál, karau. Lakleur ita uza ona tratór. Tanba ne'e, ne'e evolusaun ne'e kontinua nafatin. Ne'e evolusaun umanu ida. Ne'ebé, atu tama iha evolusaun ida-ne'e, ita mós tenke ser aprende mós. Tanba ne'e mak iha buat ida bolu dehan digital literacy ne'e, la'ós, ne'e hanesan kondisaun ida. But it is a condition, not a threshold. Katak nia la'ós limitasaun, katak ó tamat SMA, hotu ona, lae. Digital ita, ó bele hatene tiha ona agora, maibé tinan oin mai ita la hatene, xineza ou amerikanu sira kria tan aplikasaun foun ida, ó tenke ser aprende hodi uza tan ka. Atu nune'e ó bele kontrola an, hodi hadook an husi negativu sira-ne'e. Tanba ne'e mak hanesan joven ida, ha'u sente ita mós tenke ser uza kakutak, hanesan mak aleinde hein sira leten de'it, ita mós tenke ser halo buat ne'ebé mak ita bele, hanesan aprende mós, hanesan mak maneira bele limita an husi situs ka konteúdu negativu refere. La'ós ba ita-nia alin, ita-nia kolega de'it, mas primeiru ba ita-nia an hotu tanba buat ne'e pertense da nesesidade umana, ita labele ne'e. Hanesan ohin maun hatete ona katak, iha di'ak iha aat hotu. Hanesan kultura xineza nian karik ema dehan yin dan yang. Iha mutin, iha metan iha ne'ebá. Iha metan, iha mutin iha laran. Vice-versa. Tanba ne'e mak média sosiál ou teknolojia sempre nia buat aat no nia buat di'ak. Maibé ita mak kontrola nia, la'ós nia mak kontrola ita. Mak ne'e de'it, obrigadu. Di'ak, hakarak hatán ba alin Elizabeth nian. Esperiénsia husi nasaun sira ne'ebé mak iha ameasa nia laran, ne'e sai hanesan referénsia ba ita. Oinsá ita atu hasoru risku ba tinan oin. Ita ko'alia kona-ba ema manda vídeo porno mai ita, ne'e la'ós problema SIM card. Ha'u SIM card la iha, ha'u bá uza wifi. Ha'u bele asesu internet, ema bele uza ona telefone. Entaun, nia problema ne'e ne'ebé, nia problema ne'e iha edukasaun nafatin, presiza habelar digital literacy ne'e, digital literacy ne'e iha nia konteúdu laran ne'e saida de'it, digital security, seguransa, oinsá mak ha'u prevene an, ha'u uza WhatsApp, ha'u uza social media, oinsá ha'u seguru an. Entaun, iha digital security, se karik alin, antes ha'u manda, ha'u esplika kona-ba SIM card nia problema ne'e. Se wainhira ita-boot uza WhatsApp, ema manda vídeo, oinsá mak ita blok nia, ita-boot report nia ba kompañia WhatsApp. Ne'e iha WhatsApp nia setting ne'e iha hotu. Se nia manda vídeo, ema nomor ne'e foun, depois nia manda vídeo la di'ak, foto la di'ak, ita presiza blok kedas report, ho blok kedas nomor ne'e ba kompañia, atu nune'e evita nia atu manda tan vídeo aat ka foto aat mai ita, ou evita nia atu manda tan ba ita-nia kolega sira seluk, liuliu feto. Entaun, ita bolu seguransa dijitál. Ita presiza aprende ida-ne'e kle'an liután. Ha'u fiar katak TIC bele fasilita ida-ne'e ba joven sira ne'ebé mak sente la seguru, ka presiza hasa'e koñesimentu ba ida-ne'ebá, oinsá uza aplikasi sira ne'ebé mak seguru. Entaun, ida-ne'e. Agora, SIM card nia problema saida? Iha nasaun barbarak, ida-ne'e ita, wainhira ita ko'alia kona-ba perspetida direitus umanus. Se ha'u hola SIM card ida, ha'u tenke rejistu, ha'u tenke fó ha'u-nia BI, ha'u-nia karta eleitorál, automatikamente ha'u-nia dadus ne'e iha ona kompañia ne'e. Aban-bainrua ha'u halo investigasaun ruma, liuliu hanesan ha'u jornalista, sira bele uza ha'u-nia dadus ne'e hodi buka tuir ha'u. Ha'u mós la seguru. Ha'u hola tiha ona osan, sosa, uza ha'u-nia osan rasik sosa SIM card, ó tenke husu ha'u-nia dadus. Ha'u ko'alia perspetida direitus umanus. Ha'u presiza mós livre atu asegura ha'u-nia dadus pesoál, la'ós fó ba kompañia ne'ebé maka simu tiha osan husi ha'u, depois ha'u tenke fó ha'u-nia dadus pesoál ba nia, atu nia kaer. Ha'u-nia pergunta fila fali ba ita hotu. Garante ka lae, se karik ha'u hanesan ema baibain, ema manda vídeo porno mai ha'u, ha'u bá husu naran, dadus iha Telkomsel, liuliu Timor Telecom, nia fó ema nia dadus ne'e mai ha'u? Lae. Barak ona ema halo husu ba dadus BI, karta eleitorál iha Telkomsel, sira la fó de'it, oh, ne'e ami-nia polítika, ami labele fó naran ba ema. Oinsá mak ajuda ita, ita lori dadus ne'e ba ne'ebá? PCIC de'it pernah kaer ema sala. Dehan nia mak, nia uza ID falsu hodi insulta ema boot. Mas to'o ikus sira kaer ema sala. Ne'e la'ós problema. Entaun ita presiza iha aprende barak oinsá asegura ita-nia dijitál, ne'e mak importante. SIM card sei la garante ita atu hetan fali ema nia dadus hodi lori ita ba, lori ida-ne'e ba tribunál. To'o agora ha'u seidauk, ha'u la hatene karik kolega sira, mas ne'ebé mak ha'u rona husi kolega sira seluk, ha'u rasik, ha'u pernah husu ida-ne'e, ha'u hetan ameasa, wainhira halo investigasaun kona-ba abuzu seksuál iha Topu Honis, kolega sira pasti hatene, kona-ba abuzu seksuál eis-padre ne'ebé halo, ha'u rasik hetan ameasa barak iha sosiál media. Mas ha'u husu nomor telefone ema sira-nian ne'e, sira la fó. Ha'u la seguru. Ha'u foti ha'u-nia dadus ba ema, nusá mak ha'u labele, ita-boot sira labele garante ha'u atu lori ne'e ba ne'ebá. Sira la fó tan, oh, ida-ne'e labele. Jadi, iha nasaun sira seluk ne'e, jornalista barak sai vítima, barak hetan oho ne'e tanba sira dadus ne'e, kompañia boboot sira kaer. Ha'u selu tiha osan fó ba ó, ha'u loroloron fulan-fulan ha'u la internet, depois ita-boot labele asegura ha'u-nia dadus, ka ha'u labele hetan ha'u-nia direitu wainhira ha'u hetan ameasadu. Saida mak ha'u, jaminan saida mak ha'u bele hetan husi kompañia? Ita ko'alia kona direitus umanus, ha'u presiza ko'alia kona-ba data protection. Ha'u-nia data privasidade ne'e, ema kompañia ida ne'ebé maka uza ita atu hetan lukru ne'e, nia la iha direitu atu hetan ha'u-nia dadus. Wainhira ha'u servisu ba interese komún, halo investigasaun ruma, liuliu ba jornalista sira. Ida-ne'e esperiénsia husi nasaun seluk ne'ebé maka iha risku nia laran wainhira sira rejistu sira SIM card. Maibé iha parte pozitivu, karik ha'u la hatene, karik maun Robert bele esplika oinsá mak ne'e. Maibé garantidu ka lae se ha'u baibain bá husu Timor Telecom. Oh, maun ne'e manda vídeo hakarak nia naran BI ne'e mai para ha'u lori bá. Sira sei la fó. La fó, la fó atu ita lori ne'e ba kazu tuirmai. Entaun, ita presiza mak treinamentu kona-ba be digital security, safety, halo lei ne'ebé mak di'ak liu ba ema hotu-hotu atu sente protejidu. Edukasaun. Oinsá uza social media ho di'ak. Oinsá uza social media ho kuidadu ne'e importante loos. Ita la presiza buat ita-nia data status pribadi, problema uma, problema ita abre status hotu. Trata malu iha Facebook. Ida-ne'e parte husi edukasaun, oinsá ita redús ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita-ninia asaun, vizaun hanesan joven ita presiza halo. Istória malu ema piadas kedas. Ita istória malu, ita kritika governu, tau, ne'e tanba interese públiku. Ha'u-nia masalah pribadi, ha'u-nia doben, iha uma. Oh, hanesan ne'e, di'ak liu evita, redús ida-ne'e, lalika tau iha sosial media atu ema hotu-hotu hatene ita-nia problema pribadi. Ita, ema la manán buat ida husi ita wainhira share ita-nia problema pribadi, ema justru hamnasa ita, ih, haree took screenshot imi lee ema nia status ne'e, nia hatete hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ita aumenta tan ema atu sai beik. Ita la ajuda ema atu, ita-nia kolega sira atu hanoin krítiku. Maibé hanoin, mosu mentalidade ne'ebé mak hatudu ita-nia dignidade. Ida-ne'e mak presiza. Ne'ebé SIM card ne'e, ita ko'alia presiza direitus umanus, se ha'u hanesan sai ha'u governu, ha'u tenke ko'alia, tenke rejistu. Maibé ha'u ko'alia presiza direitus umanus, ha'u dehan ita iha direitu atu proteje ita-nia an, ita-nia dadus sira. Iha be, nasaun barak ne'e, ita-ninia be dadus, ema nia dadus sira ne'e, ema sira foti hotu ona. Sira uza sala ida-ne'e ba ita-nia be, estraga ita-ninia be seguransa pesoál ne'e barak. Entaun agora daudaun ema ko'alia ona digital safety, physical safety. Wainhira ha'u sente la seguru dijitál, iha mundu dijitál, automatikamente, secara fisik ne'e, agora daudaun ne'e, ha'u la'o ba ema nia uma, ha'u la'o ba mós, ema kontrola ha'u. Kazu Topu Honis, ha'u sai, ami-nia ekipa ne'e salah satu ne'ebé mak ameasadu iha fulan hira nia laran. Ami la'o ba uma, fila ba uma, ami tenke haree kiri kanan. Sé mak ami-nia sorin. Ami-nia dalan ne'ebé mak loroloron ami la'o tuir, ami tenke muda. Ami la'o fali husi dalan seluk. Tanba ami sente la seguru. Entaun, ida-ne'e mak ita presiza kuidadu, ita presiza aprende kona-ba physical security mak saida. Ita labele, ita sente dehan ita liberdade espresaun di'ak liu iha mundu, maibé ema dua rua ne'ebé mak sai surveillance, saida? Kontrola ka, mata-mata ita-nia lala'ok ne'e, iha hela. Maibé ita la sadar, sira iha sorin ka kanan kotuk, ita ko'alia ema grava, ita la hatene. Entaun, ida-ne'e mak ita presiza, saida, aprende barak liután. Ba iha ita-nia be ne'e. Ha'u kompleta lalais, kolega husi maun be Edgar nian kona-ba YouTube ne'e. Loloos ona iha digital literacy ne'e, iha YouTube ne'e iha buat rua. YouTube ba ema boot adultu, YouTube Kids, YouTube ba labarik nian. Entaun, ita tenke ona sosializa, disemina ba eskola sira. Wainhira labarik sira ne'ebé bele asesu YouTube, mas nia idade husi tinan to'o ida-ne'e, sira iha aplikasaun ne'ebé mak sira bele asesu vídeo ne'ebé mak sira seidauk, idade seidauk to'o atu asesu. Entaun iha YouTube Kids ne'ebé maka ita bele komesa hanorin ona. Joven sira, kolega, komesa hanorin iha uma, alin sira dehan imi uza YouTube ne'ebé mak rejistu. Entaun ita rejistu email ne'e mós hanesan, se karik ita inan-aman, ita tenke iha rejistu ne'e, ita iha sinkroniza ona email ne'e. Wainhira ita-nia oan sira cek YouTube, ita bele hatene, oh, ó-nia oan ne'e loke ida-ne'e. Bele asep ka lae. Entaun, iha, ita simu notifikasaun mai ita-nia email, oke, ha'u bele asep tanba ida-ne'e YouTube kona-ba labarik sira-nia eskola edukasaun. Entaun, ita asep nia bele ne'e. Se lae ita dehan labele, entaun nia sei labele tama. Ida-ne'e presiza sosializa nafatin, deminiza nafatin iha ita-nia uma, ita-nia alin sira atu komprende kona-ba utiliza tanba YouTube ne'e la'ós aplikasaun ba idade ne'e iha ona. Atu be, atu saida, atu oinsá ita kontrola. Entaun, digital literacy ne'e mós la'ós ba joven de'it, ba inan-aman mós sira halo ona. Iha Indonézia, iha NGO barak ne'ebé maka komesa ona halo digital literacy ba inan-aman sira ne'ebé mak la servisu iha uma de'it, ba to'os-na'in, atu sira komprende oinsá sira bele proteje sira-nia oan sira iha mundu dijitál. Be domestic worker sira, hanesan sira servisu be, ita bolu abin sira ne'ebé servisu. Sira fasilita treinamentu sira-ne'e ba sira oinsá sira komprende. Tanba dijitál, uza dijitál la'ós ema sira ne'ebé eskola de'it. Iha uma tia sira mós bele nonton, entaun sira mós iha direitu atu aprende. Buat ne'e ba aprende hanorin ba. Entaun ha'u espera katak mana Judite sira-nia grupu ne'e mós bele fó formasaun ona, habelar informasaun kona-ba digital security ka, digital safety sira-ne'e, ba domestic, ba inan sira ne'ebé mak iha uma de'it, sira ne'ebé gosta YouTube ne'e, sira mós iha ona tenke iha koñesimentu. Sira iha, ita ko'alia kona-ba direitu dijitál, ema hotu-hotu sé de'it iha direitu atu iha koñesimentu kona-ba uza plataforma sira-ne'e. Ne'e mak ita presiza iha. Depois ida tan kona-ba atu asegura liu kona-ba uza plataforma WhatsApp ne'e, ha'u dehan jujur, la seguru ba ita atu uza. Messenger la seguru ita atu uza. Instagram la seguru ita atu uza. I Twitter la seguru ita atu uza. Agora, ativista direitus umanus sira-ne'e komesa uza ona aplikasi ne'ebé mak ba sira sente seguru. Ha'u share katak entre ita iha ona. Ida mak Signal. Ita bá iha Play Store. Ita-boot sira koko download aplikasi naran Signal, nia símbolu ne'e azúl. Agora ema iha nasaun sira be, ne'ebé mak sente ameasadu ne'e, sira uza Signal ne'e hodi komunika ba malu. Tanba ita automatikamente ita rasik sei oinsá proteje ema husi ne'ebá. Ida-ne'e sei aseguru, la hatene aban-bainrua sei iha aplikasi foun tan, bele, iha seluk-seluk tan, hanesan Zoom. Zoom ne'e la seguru ida. Wainhira ita halo diskusaun kona-ba direitus umanus, violasaun direitus umanus, ema sira la prefere atu uza Zoom, Google Meet. Ne'e la seguru ba ema sira ne'ebé mak iha situasaun ne'e. Entaun sira uza aplikasi seluk ne'ebé mak sira rasik kria. Ativista, jornalista sira ne'ebé mak iha matenek atu kria aplikasi ne'ebé mak sira sente seguru ne'e, atu halo komunikasaun, movimentu ba iha asaun violasaun direitus umanus akontese iha ita-nia leet. Hanesan iha Myanmar ka iha ne'ebé-ne'ebé. Ida-ne'e mak di'ak. Depois hanesan ha'u aseita ohin ita hahú ne'e, langsung husi ekipa husu dehan, bele hasai foto, publika imi-nia foto iha sosiál media ka lae. Ida-ne'e di'ak, ne'e konseitu ida ne'ebé mak ita tenke aplika ona. Ita labele, tanba ita langsung hasai foto publika. Mas ema ne'e sente la seguru iha sosiál media, wainhira ita publika nia foto. Ita tenke aplika ona iha seminár, workshop sira atu halo, ita husu lisensa. Atu bele asegura malu. Tanba ita la sente dehan buat hotu di'ak iha Timor. Ema bele uza sala ne'e hodi kontestu ne'e loos hanesan ne'e, maibé nia hasai tiha nia kontestu real ne'e ba kontestu seluk. Buat tolu ida be, agora ema ko'alia ne'e spoofing, spoofing, decontextualization, katak la tuir kontestu ne'ebé mak real, ne'e bele akontese, wainhira uza sala foto sira-ne'e. Ida-ne'e maka ita halo diskusaun sira-ne'e. Ne'ebé SIM card ne'e ba ha'u, maun-alin sei ko'alia parte polítika, mas iha, ita ko'alia perspectiva direitus umanus ne'e, ha'u direitu, ha'u sosa tiha ona, ha'u direitu atu prevene ha'u-nia seguransa. I ema manda vídeo ne'e la'ós tanba SIM card. Ha'u bele uza wifi, bele uza hotspot sira-nian, ema manda vídeo ona. Mas ita mak tenke matenek oinsá halo report, oinsá mak tenke block, oinsá mak uza sosiál media ne'e ho seguru, no mós oinsá mak relata buat sira-ne'e la di'ak iha, ne'e, advokasia. Ida-ne'e mak importante iha ita ninia moris atu nune'e ita sente seguru liuliu ba kolega feto sira. Dadus hatudu barak katak kolega feto, ema defisiénsia, komunidade LGBTI sai vulneravel liu iha sosiál media. Entaun, ida-ne'e ita presiza haforsa liután ita-nia movimentu ne'e, hodi be halo mudansa ne'ebé mak seguru liu ba ita. Ya, ema dehan ko'alia barak ne'e mak di'ak, ka lae? Oke. Entaun atu dehan ba kolega sira hotu, ita sei, ita iha perguntas ikus liu ba panelista sira. atu resposta, liuliu atu husu kona-ba sira-ninia prátika sira ema dehan terbaik, prátika sira ne'ebé pozitivu, prátika sira ne'ebé di'ak liu. Entaun husu atu sira mós bele fahe ho ita advice sira, sira-nia esperiénsia sira, no mós karik esperiénsia direta no indireta, ou dala ruma balun ne'ebé fó asisténsia ba vítima sira ne'ebé maka iha mundu online ninian. Entaun ita husu mós ita-nia panelista na'in-tolu atu fó minutu balun hodi fó advice ba ita hotu, atu oinsá ita bele utiliza social media dijitál ho efetivu, di'ak no bele prodús impaktu ne'ebé pozitivu mós ba ita ninia movimentu sira, ka ita ninia komunikasaun sira, ita ninia buka informasaun sira iha social media ka iha mundu dijitál. Entaun, karik ita hahú husi Manuel, bele fó ita ninia best advice ruma ba ita hotu iha ne'e, atu ita, depois de loron ohin, no mós loron aban, ami sei iha sesaun espesífiku liu ho kolega sira, matéria espesífiku liu ho kolega sira, entaun bele mós sai hanesan matéria husi sesaun round table discussion ida-ne'e. Pois, por favór. Di'ak, dala ida tan obrigadu ba oportunidade ne'e, no best advice husi ha'u laiha. Best advice, ida best, terbaik ne'e. Ne'e mak husi ohin diskusaun sira ne'ebé ita hala'o ona to'o agora ne'e. Tanba ida-ne'e mak husu ba kolega sira atu bele rona ba, buat ne'ebé imi sente di'ak, simu hodi halo tuir, buat ne'ebé sente la di'ak, husik ne'e sai aprendizajen ida. No ba ha'u pesoalmente, atu uza média, média ne'e buat hotu-hotu iha laran. Média sosiál, teknolojia dijitál, buat hotu-hotu iha laran. Katak mundu nian até ke ema diskute malu kona-ba Maromak mós iha laran hotu. Ne'ebé, buat ne'ebé ha'u hakarak hato'o ba ita iha ohin loron ida-ne'e, iha momentu oportunu ida-ne'e, maka tenke ser wisely, katak konsiénsia hodi asesu ba informasaun ne'e mak importante. Mundu agora ne'e informasaun ne'ebé ba barak liu, hanesan ohin ha'u hatete tiha ona, informasaun ne'ebé ba barak liu, benefisia duni ita. Informasaun ne'ebé mak fasil, asesivel ba ita, maibé nia dezvantajen ida maka ita mak sai kestiona fali ba ita ne'ebé mak loos. Tanba informasaun ne'e bele muda prekonseitu komunidade ou sosiedade ida ninian. Ba relasiona ba asuntu ruma, bele polítiku, bele ekonómiku, no seluk tan. Tanba ne'e duni, uza ba média sosiál no di'ak, importante mak ita mak uza nia, la'ós nia mak uza ita. I hakarak ka lakohi ita tenke ser uza duni, ida tan mak ne'e. Tanba mundu agora hotu-hotu ko'alia kona-ba era dijitál. Ha'u la hatene kolega sira sente ka lae, indiretamente ou diretamente ita hadeer mai, haree alarma iha telefone, tein de'it, etu mós agora buti de'it. Agora até ke balun la uza ona kompor, uza gás de'it, balun tein bee ne'e mós la uza ona be, hanesan baibain ne'e maibé buti de'it, buti de'it. Ne'ebé ita era da buti de'it, buti de'it ne'e. Ne'e sinónimu husi dijitalizasaun nian. Mas ne'e versaun ha'u-nia. La'ós disionáriu. So, ha'u-nia hakarak ne'e mak hotu-hotu tenke ser konsiente atu uza ida-ne'e no tenke ser, liafuan naran tenke ser kuidadu hodi hili informasaun no atu tama iha aplikasaun sira-ne'e tanba mundu agora ne'e ema mós buka osan husi ida-ne'e. Por ezemplu, ita-nia IP address, se ha'u sala, IT sira bele ne'e, IP address ou ita-nia be identity be ne'e ne'e, sira bele hatene, oh, tanba ne'e wainhira ita uza YouTube, ita kuandu asiste demais advertisement ka promosi ne'ebé mak kompañia sira halo ne'e orsida selu fali ba YouTube. Ne'ebé orsida, por ezemplu, ó gosta bola, orsida sai mai ne'e, ó nonton hela. Di'ak. Ó nonton hela orsida, hanesan, por ezemplu, ó gosta bola, orsida advertisement ka be promosi ne'e mai mak kona-ba bola, bola, bola de'it. Ou se lae ó gosta dansa TikTok ka, por ezemplu, nia promosi mai ne'e mak kona-ba TikTok dansa, dansa. Tanba sira hatene tiha ona ita-nia be, ya, ita-nia buat ne'ebé ita like, like hela de'it kan ne'e sai hanesan data ida ba sira katak, oh, hanesan, por ezemplu, ita gosta like liu mak konteúdu bola nian. Entaun orsida promosaun mai ita ne'e, hanesan advertisement husi YouTube, husi TikTok ne'e, ne'e mak bola de'it. Secara tidak langsung ita sente ida-ne'e. No, sente dala ida tan hodi habadak tempu, hili didi'ak ba, tanba buat ne'e di'ak mós iha laran, aat mós iha laran hotu. Obrigadu. Tanba ha'u-nian ne'e ko'alia liu kona-ba direitu dijitál, entaun nafatin katak direitu dijitál ne'e nu'udar fundamentál, prinsípiu fundamentál dos direitus umanus. Entaun ita iha direitu ba saida de'it, direitu ba iha liberdade espresa ita-nia hanoin, ka ita-nia opiniaun, livre ba asesu internet ka device, iha direitu ba asesu informasaun, tuir ita-nia Konstituisaun, artigu 40 mós 41. AJTL orgullu tanba artigu rua ne'e AJTL mak hatama. Ne'e proposta husi AJTL iha wainhira iha 99, wainhira AJTL harii, ami-nia fundadór sira hanesan agora provedór direitus umanus, maun Virgílio, maun Hugo Fernandes husi SINSI, no mós ativista direitus umanus ne'ebé mak propoin artigu rua ne'e hodi tau Konstituisaun. Entaun ne'e sai hanesan ona doutrina AJTL nian katak liberdade imprensa no espresaun ne'e parte husi prinsípiu AJTL nian ne'ebé mak konsagra ona iha Konstituisaun RDTL, hanesan esforsu ida ne'ebé mak durante ne'e AJTL luta. Depois iha direitu ba privasidade. Ita hotu-hotu iha direitu ba privasidade, la'ós ema elite de'it. Buat ida, buat ida, difama, nia tenke lori. Maibé ita ki'ik sira mós iha direitu ba privasidade no mós seguransa ba ita-nia dadus sira. Kompañia sira, Telkomcel sira, labele uza ita-nia dadus ba sira-ninia sistema monopóliu hodi halo esplorasaun ba ita. Ne'e limita ita-nia direitu dijitál. Ida tan liberdade ba uza plataforma média sosiál. Espera katak ita la hanesan Xina sira, ita la hanesan Myanmar. Ne'ebé mak wainhira ita sai husi ita-nia nasaun, ema iha imigrasaun, aeroportu husu kedas. Ó-nia Facebook, oras terakhir ne'e, ó update kona-ba saida. Ó telefone ema ikus ne'e sé. Wainhira ita sai husi ita-nia nasaun uluk. Espera ita la hanesan ne'e. Myanmar sai, sira tenke research sira-nia telefone, antes sira bá nasaun seluk. Sira fila fali mak sira install fali sira-nia Facebook. I imigrasaun sempre husu, ó-nia update status terakhir ó ko'alia kona-ba sé, ó kontaktu sé. Espera ita labele hanesan ne'e, wainhira ita iha ona, ita moris iha era dijitál. Ida tan, direitu ba asegura husi asédiu online, asédiu seksuál online. Ne'e importante loos. I dala barak feto barak mak sai vítima iha online, wainhira tau faru seksi, roupa seksi, ema nia sai objetu, ema share, ema partilla, hamnasa, goza. Mas se karik ida-ne'e mak ita-nia alin rasik, ita sente nusá? Ita sente, sira fuan, ita-nia oan karik ema halo hanesan ne'e. Ida-ne'e ita-nia parte advokasia ne'ebé mak ita presiza luta maka'as ba iha ne'ebá. Ida tan ikus promove igualdade jéneru no inkluzivu iha sosiál média. Oinsá ema hotu-hotu la diskriminativu iha sosiál média. Ita hatene média sosiál ne'e bele hametin dezigualdade jéneru, maibé mós bele promove koezaun sosiál. Oinsá promove asaun pozitivu ne'ebé mak ita halo. Atu redús hate speech, cyberbullying, insultu, ódiu, ita iha responsabilidade, joven iha responsabilidade boot atu evita ne'e, oinsá. Ita halo promove asaun pozitivu ne'ebé mak kolega sira halo. Rai la ha'u sempre share asaun pozitivu ne'ebé mak sira halo. Ida-ne'e langkah ida, espasu ida ne'ebé mak ita evita ema atu asesu informasaun negativu iha sosiál média. Ita uza aplikasi ne'e la presiza atu update status de'it. Ita aplikasi barak, halo vídeo pozitivu sira. Kona-ba saida? Kona-ba gender, kona-ba justisa, kona-ba joven. Halo vídeo barak-barak kona-ba ita-boot nia istória, joven nia istória. Tau iha sosiál média. Atu nune'e ajuda ema asesu ne'e, duké asesu misinformasaun, fake news, ka mal informasaun, ne'ebé mak la fó benefísiu ba ita. Entaun, buat tolu ne'ebé mak ita presiza luta hamutuk. Labele jornalista mesak, labele governu mesak, labele sosiedade sivíl. Hasa'e nivel literasia dijitál. Hahú eskola. Governu tenke iha ona kurríkulu dijitál hodi sosializa eskola sira atu sira mós iha direitu. Ema la'ós ema boot de'it mak iha direitu atu aprende dijitál, komprende dijitál. Ema labarik ki'ikoan sira tenke iha ona direitu ne'ebá. Aumenta nia abilidade atu tahan asaun ka desvantajen ne'ebé mak atu bele sai ita-nia inimigu. Hato'o informasaun loloos ba ema ne'ebé baibain akompaña informasaun sala. Ne'e sai hanesan papél ba jornalista sira. Ha'u tais uluk, ha'u haree, ha'u tais, ha'u tetu, depois ha'u publika. Nia vantajen saida se ha'u publika? Nia desvantajen saida se ha'u publika? Nia risku saida se ha'u publika hanesan ne'e? Ida-ne'e ita tetu. Ita tetu, hanesan maun Roberto dehan, hakat ba kotuk, tetu, tais, hanoin, depois ita hanoin desvantajen, vantajen saida. Hasoru lia bosok, no espalla ho lia loos ne'ebé mak ita espalla. Ida-ne'e buat tolu ne'ebé mak ita presiza luta iha ne'ebá. Em princípio, Direitu dijitál ne'e sai hanesan prinsípiu fundamentál direitus umanus. Ema hotu-hotu iha direitu ne'ebé mak di'ak, ema hotu-hotu justu hodi espresa sira-nia hanoin, ikusliu aproveita ida-ne'e, ema ida labele kriminaliza wainhira nia espresa ba interese komún. Ida-ne'e mak ita importante, ita sai modelu di'ak ba nasaun ditadura sira, atu sira kontinua aprende husi ita kona-ba oinsá demokrasia ne'e la'o, oinsá ita ninia liberdade ne'e la'o di'ak, maibé ho responsabilidade. Hamenus rasismu, hamenus, saida, insultu, goza ita-nia maluk sira atu labele sai vulneravel liután iha sosiál media. Obrigada barak. Obrigadu. Ita-nia belun na'in-rua ne'e sira dehan katak sira na'in-rua ladún entende ka expert iha IT, mas solusaun sira ne'ebé mak sira fó ne'e di'ak liu fali saida mak bele fó ba ita-boot sira. Ne'ebé, kuaze asuntu ne'ebé mak sira hato'o rekomenda hela ba ita hotu iha ne'e, ne'e kuaze solusaun ne'ebé maka ha'u bele mensiona karik balun hanesan. Entaun, iha ha'u-nia sujestaun iha buat rua ba ita sira iha ne'e, primeiru ba, tanba ne'e maka sorte boot tanba ita-boot sira mós mai iha ne'e. Entaun, iha buat balun ha'u bele fahe ba ita-boot sira, ita-boot sira bele fahe, mas labele hela ho imi de'it, partilla mós ba imi-nia amigus, kolegas, famílias, inan-aman sira ne'ebé maka la iha ne'e, para sira mós iha koñesimentu ne'ebé maka hanesan mós ho ita, por mínimu. Entaun, ha'u bele dehan hanesan ne'e ba ita sira ne'e, ha'u hanoin importante maka ohin barak temi tiha ona. Labele sente kontente ka puas ho saida maka ita aprende. Aprende hela de'it, aprende hela de'it. Tanba mudansa teknolojia ne'e avansadu, nia mudansa hela de'it. Uluk ita dehan katak kada tinan tolu, tinan tolu, mas agora ne'e kada fulan neen ne'e iha mudansa hela de'it. Ne'ebé sé maka atualiza nia an liu ho mudansa teknolojia sira-ne'e, tanba nia aprende barak, estuda barak, nia mak sei sai preparadu liu, ou ka vensedór iha luta iha mundu dijitalizasaun. I segundu, ha'u mós, tanba kazu ne'e kazu barak loos, la'ós iha Timor de'it, i mundu tomak mós ita enfrenta ida-ne'e. Ita-boot sira tenke iha kapasidade para atu membedakan fake ID ka fake news, ka real ID ka notísias ne'ebé maka verdade, ka misinformasaun. Tenke, labele diretamente, por ezemplu, iha fake ID, simu ema ne'ebé maka imi la koñese, sein bá iha nia profile para atu hatene nia kolega ne'e sé-sé de'it. Se nia kolega ruma ne'ebé maka mútua, katak ita koñese, ha'u-nia kolega mós ho ema ne'e hanesan, ita mós bele buka, cek ho kolega ne'ebé mak ita koñese mútua ne'e para atu konfirma katak ema ne'e loos duni ka lae, nia kolega duni ka lae. Halo konfirmasaun. Labele simu de'it ID ka, saida, permintaan para atu sai amigu ne'e, tanba de'it hakarak atu aumenta de'it ita-nia lista kolega iha ita-nia média sosiál. Di'ak liu ne'e uitoan, maibé kualidade, duké ita fokus ba kuantidade, mas ita la koñese ema barak iha ita-nia lista kolega sira. I tuir fali mai maka evita atu expose ka disclose imi-nia informasaun pesoál sira iha média sosiál ka, ou iha be sítiu be dating site. Sítiu sira ne'ebé maka ema uza hodi buka doben. Ne'e ka, ne'ebé hanesan imi-nia preferénsia ba relijiaun, imi-nia rezidénsia, alamat uma ka, númeru telefone ka, númeru seguransa nian ka, servisu iha ne'ebé ka, imi-nia hobi no seluk-seluk ne'e, lalika tau, tanba saida ne'e imi fó risku imi-nia an ba buat ida ita bolu personifications. Ema bele build profile based on, bazeia ba informasaun ne'ebé maka imi partilla. I ikusliu ba ita iha ne'e, ida be, depois de ita iha, ohin ita halo diskusaun ida-ne'e, labele ona partilla imi-nia password. Maromak de'it mós la presiza hatene imi-nia password. Tanba ida-ne'e maka, ida-ne'e iha estudu barak iha mundu, ida-ne'e mak sai pontu de entrada wainhira ema atu tama imi sistema, utiliza sala imi sistema, hodi halo hanesan ohin cyberbullying, you know, share imi-nia dadus pesoál sira, fotografias, vídeos, no seluk-seluk sira-ne'e tanba ita partilla ita-nia password ho doben, ho inan-aman ka, ho alin, ho kolega, tanba nia presiza asesu ba imi-nia sosiál media halo buat ruma. Ne'e di'ak liu, password sharing ne'e labele halo, labele fahe. I halo password imi-nian ne'e kompleksu duni, para password ne'ebé mak la eziste iha disionáriu inglés nian ka, disionáriu Tetun nian ka, portugés nian ka. Uza palavra sira ne'ebé maka iha disionáriu la eziste. Ne'e para se ema tenta para atu guess, hacking, nia susar. Ha'u fó ezemplu ba imi tanba oinsá mak ha'u halo ha'u-nia password, ha'u-nia password agora naruk liu duké uluk. Ha'u labele hatete nia sekuénsia hira, mas naruk. Iha kazu insidente ida akontese ba ha'u wainhira ha'u-nia oan feto tinan 8. Ha'u-nia password ha'u halo naruk iha tempu ne'ebá, mas ha'u-nia oan bele hack tama. Entaun, ha'u husu ba nia, oinsá mak ó bele be hatene ha'u-nia password? Nia dehan, papá, wainhira papá ketik iha keyboard, ha'u loron ida ne'e ha'u lembra de'it karakter ida. Ha'u lembra de'it karakter ida. Papá ohin tau A, ha'u lembra A. Aban B, ha'u fokus ba letra sira-ne'e. Entaun to'o loron sekian, ha'u labele hatete loron sekian, tanba nia mak hatene ha'u-nia password naruk hira. Nia loke ha'u-nia komputadór. Ne'ebé ha'u dehan, oh, pá, ita labarik hatene ha'u-nia password. Entaun ha'u tenke halo ha'u-nia password liu tiha kalendáriu 30 dias nian. Ha'u mesak mak hatene, nia to'o agora la buka hatene, nia buka to'o halo samus labele hetan. Tanba ne'e esperiénsia maka hanorin hanesan ne'e. Make it very, very complex. Kompleksu liu di'ak liután. Entaun, segundu mak ba ita hotu, ba AJTL, ba mós ba RAEOA, ba ho ita hotu ne'e. Ita tenke sai ema ne'ebé mak halo advokasia forte ba ita, ba sosiedade sivíl, ba governu prinsipalmente, atu hato'o duni be, hato'o duni kurríkulu formál kona-ba edukasaun ba digital literacy. Ne'e ita bele fahe ba kategoria tolu ba iha ne'ebá, tanba nia nivel la hanesan. Ita haree katak nia target ne'e, ita bele hahú husi ita-nia alin sira ne'ebé mak idade ki'ik, 8 to'o 12 anu. Depois ita haree ba sira ne'ebé mak avansa ona ba idade, hanesan ita bolu karik dehan mane klosan, feto-raan, entre 13 to'o 17 anos, no ba adultu. Tanba nia nivel kompleksidade, so informasaun ne'ebé mak ita atu partilla ba sira ne'e berbeda, la hanesan, ita bele tau sira iha fatin ida hamutuk. E edukasaun ne'e mós importante liu atu alvu ba inan-aman sira. Ou guardian ka, sira ne'ebé maka la iha inan-aman, mas iha ema seluk para tau matan ba sira, para atu eduka hotu sira kona-ba digital literacy. And sira mós tenke komprende oinsá média sosiál ne'e nia lala'ok. Tanba dala barak labarik tuur iha ita-nia sorin hela, inan-aman la hatene tan, derrepente nia haruka vídeo sai ba ema seluk, depois maka inan-aman mak hodi todan, tanba ita-boot tuur iha sorin, mas la eduka ita-boot nia oan, mas dala barak nia rasik la hatene nia oan sira-ne'e avansadu liu uza média sosiál duké nia. I ha'u-nia ikus liu, ha'u hakarak mós atu dehan katak la'ós lei ne'e nia prinsípiu para atu hamosu ne'e, nia nunka mais, nia prinsípiu primeiru ne'e para la'ós dehan atu kastigu ema. Mas nia hakarak kria duni koridór, buat ne'ebé mak bele halo no labele halo. Ne'ebé regulasaun sira hanesan be protesaun de dadus no privasidade, lei sira kona-ba krime sibernétika, lei sira kona-ba, estratéjia sira kona-ba seguransa sibernétika ne'e, ita presiza iha. Tanba luta ita-nian agora luta komún, la iha ema ida maka luta kona-ba asuntu krime ne'e ema ida de'it. Tanba nia asuntu ne'e bele aplika ba ita hotu-hotu. Entaun luta ne'e, ita luta hamutuk, hanesan la'o hamutuk, hanesan mós jornalista sira, sira bele ativa liután hodi hato'o preokupasaun sira-ne'e ba ita-nia membru governu sira para bele hato'o. Liuliu kestaun sira hanesan ohin ha'u-nia alin balun husu kona-ba oinsá atu blokeia konteúdu ka ou sítiu ba, asesu ba sítiu pornográfiku sira-ne'e. Ha'u-nia ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, obrigadu barak. Ok, ita-nia basa liman forte liu ba ita-nia panelista sira. No mós ita-nia basa liman no benvindu ba maun Nata iha kotuk, ativista senior, no mós ativu tebetebes. Basa liman lai ka, maun Nata ya, sorry. Ne'e ha'u paksa imi basa liman mak ne'e. Ok. Entaun, ita ninia dada lia diskusaun to'o ona iha nia ninin no ninia rohan. Atu hateten ba kolega sira hotu ne'ebé sintoniza nafatin ami-nia kanál, no mós sira ne'ebé daudaun ne'e iha ne'e. Ita-nia diskusaun ohin barak ita ko'alia no refleta barak liu iha asuntu oinsá ita hasa'e ita-nia koñesimentu iha literasia dijitál no oinsá maka seguransa dijitál ne'e kontinua sai hanesan diskusaun iha ita ninia leet, liuliu joven no labarik sira, i oinsá mak governu tenke foti alternativu oioin atu kontinua halo diskusaun no prepara atu asegura user sira, ema sira ne'ebé ativu utiliza sosiál media ka dijitál, bele hetan protesaun ba sira-nia privasidade, maibé mós bele goza sira-nia direitu nu'udar sidadaun ba hetan informasaun ne'ebé ativu. Entaun, dala ida tan, obrigada barak ba kolega sira, i ha'u entrega fila fali ba iha mana Kiki.